Nir malä kɛ nhiam, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat inɛnɛ ci nɛ diɔk cikɛ li̱w kɛ nɛ ŋuan ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti dit. Mi ji̱n ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Cu jɛ pär wee jɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kiɛ bi subscribe kä Nuer Online TV. Kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bikɛ cua mal a liŋ kɛ gua̱thdan pay kɛ bi rɛy kɛ jɛ. Ɛn lɛr bia liŋɛ, ɛn lɛr mi ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n. Kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin la gɛr kɛ thor biɛli. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 5 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ ŋäc kɔnɛ rɛy dumni. Tëëkɛ ti la gɔ̱a̱r kɛ thi̱n mi ɛ gua̱a̱th mi jiääk ba na jiök ɛn ɣöö tëëkɛ mi jiääk nhiam thɔ̱ŋ mi. La duɔ̱ɔ̱r gɔ̱a̱r kɛ mi bi ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö mi ɛ gɔ̱a̱ŋ kiɛ mi lɛr piny bä. Kiɛ tëëkɛ puɔl. La ka gɔ̱a̱r kɛ thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Banɛ kulɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɔɔl la̱a̱t kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ, cia lat ɛn ɣöö ci nɛy ti cop kɛ diɔ̱k cikɛ li̱w kɛ nɛ ŋuan ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti dit gua̱a̱th mi ci thurbil cɛ wit thi̱n. Ɛn thurbil ɛmɔ cia lat ɛn ɣöö jälɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kiɛ jälɛ kɛ speed mi di̱i̱t. Kä jɛn kap nɛy ti ŋuan kɛ rɛydɛ. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ tin te rɛy thurbil, kä ŋɔɔcɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ci thurbil mɔ ci cu wi̱i̱ den gua̱a̱th mɔ ni kiɛ cɛ yäk dee kɔn lar ɔ cɛ yäk. Riɛk mɔ tuɔɔk kä Yirol West County kä Lake State. Ca gɛr thurbil ɛn da̱a̱n ɛn ci naath cɛ kɛ yäk ca jɛ yɛn. Ca naŋ luaak yieenä kɛ ɣöö cɛ naath cɛ kɛ yäk kä ci naath cikɛ li̱w kä thurbilɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn gɛrɛ kɛ jɛ kiɛ gɛrɛ thurbilɛ kɛ jɛ. Kɛn gɛɛl a kɛn a gɛrɛ cin cikɛ maath kɛ kɔaŋ kiɛ cikɛ yɔ̱ŋ. Kiɛ cikɛ maath kɛ taabɔ ɛn ɛmɔ jakɛ ŋi̱thiɛn kɛ ɣöö ci kɛn bi car ɣöö tëëkɛ riɛk mi dee raan lɛ jek la raan cua gɛrɛ lo̱ bumɛ kiɛ bum puɔ̱nydɛ kiɛ guic rɔw ɛn ɣöö tëëkɛ confident. Kɛ ɣöö bɛ guic ɣöö thilɛ mi dee lɛ nyan. Kä ɛn duɔ̱ɔ̱pdan gɛn naath thi̱n, jiɛkɛ tëëkɛ ŋuani ti ŋuan dɔ̱ŋ dee a duɔ̱ɔ̱p mi pɛth mi puɔth ɛlɔ̱ŋ dee thurbil dee rɛ yuɔr gɛkä. Kiɛ dɔ̱ŋ dee rɛ a gua̱th mi mat mi dee thurbil dee riŋ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ lo̱ wee piny kiɛ mi kɔat kɛn jɛ. Ɛ mi kɛ rɔɔdɛ kɔɔr rial kä gua̱a̱th mɛ thurbil ɛmɔ la yiɛkɛ. Ɛ cä ŋi̱c gɛr ɛlɔ̱ŋ mi ɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛk go̱o̱r jɛn ɣöö bi gɛr ɛ mɛth mɛn mi ci gua̱a̱th mɔ ci jɛ bɛl inɔnɔ. Duundɛ ɣöö kɛn la kɛn ɛ gɛr kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɔɔdɛ lot. Nɔmɔ ɛ jɛn da̱a̱n ɛ no̱o̱ŋ ɣöö bi raan bi naath bikɛ li̱w thi̱n rɛy thurbil ɛmɔ. Kulɛ ɣöö kä gɛr diaal mi gɛr ji̱ kɛ thurbil. Lam ja jiök i̱ ram mɔ ɛn ɣöö ji̱n gɛr i̱ mɛth ɛ cäŋ ɛ mɔtɔr bä bi jiök gɛr i̱ mɛth cu gɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn in kɔn tin na̱k kɛ naath. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc. La lar kɛn ɣöö ɛ kui̱ raan ɛ dee accident dee jɛ jek mi gɛr i̱ dundu mɛth ɛŋu mi dee kɛn ɛ ci tëk kɛ jɛ. Kä ɣöö bi ŋɔ̱ɔ̱ny jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ pɛth kä kui̱ jɛ ɣöö bɛ wä yak ɛn thurbil. Dee thurbil dee ni yak dee thurbil bä dee rɔ dee ni rum bä kɛ thurbil dɔ̱diɛn kä dee tɔ̱ kɛn kɔn kualɛ gaŋ. Ci riɛk mi cɔɔdɛ lar inɔnɔ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ di jiök ni wä ji̱n nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kä ku subscribe kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö bi yɛn lɛr kɔn ti nööŋ kɛ thi̱n. Bi yɛn kɛ cua mal a jek guäthni tin kɔn in pay kɛ bɛ rɛy kɛ jɛ bia tekɛ mal.